Yeah. Mal ti kɔn diaal kɔn mi diaal te ni. So. Yeah, dee la rɔ kɔn mal a hawal. Dee la rɔ cɛ rɔ jɛ tɛth. Cɛ rɔ cɛ la ni mal gash. Kɛ juk. So, mɛ bɛ kɛ nhial. Ɛn a kɔn da tëk ram mi ci jɛ mi use jɛ, ram mi use jɛ kua jɛ. Ya, fan dal yɔnɛ ka ram rɔ diɛn ti ko Facebook du. Ca ciöt ca gɛr. Ram a gɛr jɛ kua jɛ. A dɔŋ bi ri dun dial ŋa nyɔ dɔŋ ti ko ɛn gɛr. Ɛn ciɛn gɛr jɛ mɛn. Ya, la gu rɔ dee ran a pal lakin ɔn. Pal duar ka tany dee la jɛ ko ɛn kan ka ŋar kan ka life. So ɛn bia pal yaka. Ɛn Facebook da ciɛn change ciöt ɛmɔ. Ya, tëkä ni ti ŋuɔ̱n da la go̱r ti ko ba Facebook ni nas ba ka yar. Tëkä nyimat mi ca a kɔn da ba ca kɔn change. Ɛmɛn wala ba ti cɔk kɛ. Ba ti lɔ dee ba jɛ walɔŋ kiɛ. Cɛn ba ga kuɔr ram a use, ram a gɛr a kɔn dee kua̱cä. Lat bä bi lar jɛ ɣöö to. A lɔ ji̱n ci jiäkä. Facebook dä kiɛ a kɔn dä. Ciɛn ciöt dä. Ca ɣɔn kä mi dee ciɛn ni pan lakin cɛ kɔn juk, cɛ juk ti kui̱. Ilɛ kɛ kɔr pɛn da̱rɔ. Ni ta̱a̱ ŋäc kɔn ku ni ti ŋuan wurkɛ. Ko dee nyin ku dee kɛ yar. Duɔ ji̱ mi ci tekɛ ram ci dun yar. Lɔ ci jiɛk. Lɔ ci jiɛk lɔŋ kɛ jɛ. Ɛn Facebook dɔ guiɛ jɛ la kä ta̱a̱ guiɛ jɛ kɛ jɛ. Guiɛ la ci mi di lɔ rɛ jɛ kɛ jɛ lɔŋ. Ɛn ni ɣöö ba kɔn ŋa̱c. Ɛn ci mar bia falɛ kä kam ruac kä live. Ɛn bia tekɛ mal.